Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang nong logi tongo Animesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Bubagrakhor Agulini by-election chongbari naharjakmani yagulo Bubagrakhor Agulini Umakanto Rwngnogo strong room o tonijakha EVM rok. Agartala sodorni by-election chongbari wngmani yagulo Agartalani Umakanto strong room o tonijakha EVM rok. Phasalo strong room o observer scrutiny naikha. Yagulo koktwma thumnai bwskango returning officer Asim Saha sakha, laithangnai bisi rokni hai kheno chongbarini EVM rok tonijakha central naimwthangni kwrak naikolmani bisingtwi 6 nong Agartala tei 4 nong town Bordowalini chongbarini EVM rok tonijakha kaham kheno hwnwi kok sakha tei je rok naina muchungnai political representative rok borok CCTV camera ni bisingtwi bo online twi naimanai hwnwi kok sakha tei pass bo tongo hwnwi kok sakha. Sir, কিরকম প্রিপারেশন চলছে যদি একটু বলেন? না, আমাদের তো যেমন পোলড ইভিএমগুলি আমরা স্ট্রং রুমে রাখি এবং সেন্ট্রাল প্যারামিলিটারি ফোর্সের অধীনেই থাকে, ওরা গার্ডিং করে। এই উমাকান্ত ওল্ড বিল্ডিংয়ে আমাদের স্ট্রং রুম আছে, 6 আগরতলা এবং 8 টাউন বরদোয়ালি, দুটো বাই ইলেকশনের সম্পূর্ণ ইভিএম এবং ভিভিপ্যাট এবং ইলেকশন মেশিন মেটেরিয়ালসগুলি সিল অবস্থায় এখানে আছেন। কালকে অনারেবল অবজারভারের উপস্থিতিতে ভোট শেষ হওয়ার পরে যখন আমরা রিসিভ করেছি, সবগুলি আমরা দুই আরওয়ে আমরা দুটো স্ট্রং রুমে আমরা রেখেছি, in the presence of observer এবং সবগুলি আমরা সেন্ট্রাল প্যারামিলিটারি ফোর্সের গার্ডে দেওয়া আছে। 24 hours 7 paramilitary force আছেন। আর যারা পলিটিক্যাল পার্সন বলুন আর ক্যান্ডিডেটের রিপ্রেজেন্টেটিভ, ওনারাও, ওনাদেরকে আমরা অনলাইন, যে এখানে আমাদের সিসি ক্যামেরা আছেন, সেটার আমরা দেখার ব্যবস্থা করে দিয়েছি এবং ওনারা এখানে গার্ড দেবেন, সেই পারমিশনও আমাদের থেকে নিয়েছেন। যারা যারা পারমিশন নিয়েছেন, প্রত্যেকে আমরা অ্যালাউ করেছি, I card দিয়েছি, তারা একটা রিজনেবল ডিস্টেন্স থেকে ওইটা সম্পূর্ণ অবজার্ভ করতে পারছেন। আজ এখন আপনারা পরিদর্শন করলেন? এখন পরিদর্শন না, এখন আমরা পোলের পরে একটা অবজারভার ক্যান্ডিডেটদের নিয়ে একটা স্ক্রুটিনি করে। গত দিনে যে ইলেকশন হয়েছে, তারপরে পরেই একটা স্ক্রুটিনি করে। স্ক্রুটিনি একটু আগে শেষ হয়েছে, অবজারভার এটা রিপোর্ট দেবেন। ঠিক আছে। Vote casting yapharjakha Kamalpur SDM habanogo, aro manjakha MDC Ananta Debbarma, MDC Bidhu Debbarma, polling agent Michael Debbarma khoboi Tipra Mothani kubuni adongrok. Vote casting yapharjakha Kamalpur SDM habanogo, aro manjakha MDC Ananta Debbarma, MDC Bidhu Debbarma, polling agent Michael Debbarma khoboi kubuni adongrok. Koktwma thumnai bwskango Tipra Mothani adongrok sakha, chongbarino twi mungsa sitramung patiliya, kwchang kwchang kheno chongbari paikha, phiyaba baksa baksa kok erengrok kok tatalrok awi tongo hwnwi kok sakha. Media no sara Tripura borok nai tongo. Chwng Surma Socialist Kendra ni prarthini wngwi tini khna counting agent ni form tini joma ribaikha, 26 tarikh o jekhe phano counting wngnai. Chwng saltham swkang counting agent rijakha. Oro swngkha je o Surma Kendra ni borok simi se counting agent ri manai hinwi officer chwngno sakha. Phatarni kebo counting agent ri manglak. Atwi khai chwng bongno sai kabukha, borok bo manikha. Tabuk ei toli tongo, chwng tabuk riya koi hor jora. Kok kwrwi, chwng bai kunu walaimung kwrwi, ekmatro Kathalatomma kendro o vote nathani belai dwkha, kaisa kaisa vote rithani 20 minute rok somoi nakha, 20, adha ghonta rok somoi wngkha. Oboni bagwi EVM machine bo derakha, bo derao hinwi borok hai khaikha. Aro joto Tiprasa mamang chwng last last chwng 7ta jora, aro last 7ta ni bisingo chwng jekhebani ridi baikha. Hor 7ta bajikha, aro ang nijeso thangjak, aboni bagwi ulo last o chini borok mamangno vote rikha. Abo to aroni officer rokno gosijak na ble sir, ler phano vote wngnai hinai. Gosika, puila phurun gosika, chwng vote nanai. Agent to bo counting agent wngnani kok ya, counting agent ni form alka, counting agent ni form alka tongo, o alka form joma riwi no ma hapnai. Aboni bagwi chwng chini jeta limited tongmani, alikni mean 8 jonani chwng already ribai phaikha. Sir, miya rokni ghotona twi khe miya kwrwngni kwrwngtham borok chini tam hinai caste ni kagoj segwi yakwi narwkha, onek jagao hai khaina naikha, hai phano chwng khairiliya. Motamuti susthobabe nirbachon wngkha. Thangnai salo chongbarini vote rinani phaiwi Somir Saha mungwi khoroksa samung sitra tangnairok bai surjakmani tini borok nainani thangkha kebengnai bodolni adong Manik Sarkar GB sakhomnogo. Thangnai salo chongmani bo vote rinani phaiwi Somir Saha mungwi khoroksa chakur surjakmani tabuk GB sakhomnogo sak naijagwi tongo. Tini bo nainani bagwi GB sakhomnogo thangkha pharsalo kebengnai bodolni adong Manik Sarkar, Situni Kasku Manik De, Tapan Chakraborty khobwi yaksi bodolni kubuni adongrok. কে বলে? আপনি তো নিলেন সব। আমি তো দুঃসাহস নিছি, স্যার। ওটা আরো নিছি, আরো সাহস নিছি, অনেক নিছি। তাহলে এটা হ্যাঁ, এই যে আমরা যে এখন আইলাম এর থেকে, শান্তিপাড়ার থেকে, ধরে ফেলাইছে যে, তাহলে? আমার লগে আরেকজন থাকলে আমি ধরে ফেলাইতাম। এই হোক, সে তো ধরলো, এখন ধরার কারণে তার বাড়িতে যে রাতের বেলা আক্রমণ, সকালবেলা সূর্য উদয়ের আগে গেছে। এটা শোনার পর আমরা এখন তার বাড়িতে গেছি। যে অন্য বাড়িতে যেতে বাধ্য হয়েছি, সেখান থেকে আমাদের খবর পেয়ে আসছে। এই জন্য মনে করার কোনো কারণ নেই। সবাই তো ইয়ে না, যথেষ্ট সাহস দিয়েছে, নাহলে 78% ভোট হলো কেমনে? প্রচুর ব্লাড প্রেশার আছে। ঠিক আছে, আস্তে আস্তে ঠিক হবে। ডাক্তারবাবু, আপনার পেশেন্ট একটু সাইকোলজিক্যালি এফেক্টেড। হ্যাঁ, তার একটু লক্ষ্য রাখতে হবে। আর ঘুম ঘুম হইলে স্যার। ঠিক আছে না? ওইভাবে ব্যাপারটা আমরা দেখে নেব। এটা সম্ভব না। কালকে আমাদের পার্টি থেকে পার্টি সেক্রেটারি সম্পর্কে খুব বিস্তৃত পরিসরেই বলেছেন, যারা গেছেন তারা পেয়েছেন। ওখানে আমাদের লেফট ফ্রন্টের কনভেনার ছিলেন, উপস্থিত ছিলেন, তার সামনেই হয়েছে। বিরোধী দলনেতা হিসেবে এখন এরকম একটা জায়গায় দাঁড়িয়ে আমি হাসপাতালে দাঁড়িয়ে ভোট সম্পর্কে চূড়ান্ত কোনো মন্তব্য আমি করব না। আপনারা যদি কথা বলতে চান, দয়া করে যাবেন সন্ধ্যায় আমাদের পার্টি অফিসে। আমি এখান থেকে আবার যাচ্ছি, কালকে রাতে যে বাড়িগুলো আক্রান্ত হয়েছে সেই বাড়িতে। এখানে কথা পরে বলা। না, যে বাড়িগুলো ভিজিট করেছেন, যাদের সাথে কথা বলেছেন, সেই বিষয়ে একটু বলে দিন। একই তো বিষয়, লুট করার চেষ্টা করেছে, ভীত, সন্ত্রস্ত মুখ্যমন্ত্রীর কনস্টিটিউয়েন্সি। আমি তো অবাক হয়ে গেছি, কি হচ্ছে এটা? এইভাবে পার পাবে না তো কেউ। মানুষের মনোভাব কেমন, এটা পরিবর্তন হচ্ছে। নাহলে বাইরে থেকে এইভাবে লোক জমায়েত করতে হবে, ভাবাই তো যায়। এই যে লোকটা একটা পুলিশ কর্মী, তাকে তো মার্ডারই করে ফেলছে। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Belaino kaham koktwma norokni bagwi chwng tubui phaikha, belaino porinani bagwi kaham sep. D.El.Ed, B.Ed, M.Ed tei B.Sc Nursing, ANM, GNM khlainani bagwi kaham sep tubui phaikha chwng Snung Kaham Education Service. Chini address wngkha South Takma, Takma Bazar, PO wngkha Uttor Takma, PS Santir Bazar, District South Tripura. Pin number wngkha 799144, contact number eba kokduk number wngkha 8731090492, tei kaisa kokduk number wngkha 8837089929. Email wngkha amarjitreang1994@gmail.com. Je rok higher secondary twiwi 45% twi pass khlaikha, borok D.El.Ed khlainani bagwi kaham sep tongo. Abo hai kheno ST candidate eba ST o khopjaknai B.Ed khlaina muchungwi tongnai rok MA eba BA bo 45% kheno khlai manai. Abono karwi bo D.El.Ed khlai manai minority eba SC, general, other student rok khlai manai 12 bo 50% hinkhe no. Abono karwi bo B.Ed o minority, general, SC tei kubuni other student rok khlai manai BA eba MA bai B.Ed khlai manai. Abono karwi bo M.Ed khlai manai 50% for all student BA, MA or B.Ed o. Head office wngkha Birchandra Monu, Takmasora, Santir Bazar, South Tripura. Mobile number haino hai 8731090492. Norok call tei WhatsApp ni bisingtwi bo kwrwngwi mano. Abono karwi bo kwrwng kwrwng hangkor eba district o chini kokduk number bo rijakha. South district eba Salgra hangkorni bagwi kokduk number rijakha 8131880833. Gumoti tei Dhalai district ni bagwi rijakha 8837089929. Sepahijala tei West Tripura ni bagwi rijakha 8837488744 eba 9362121303. Unakoti Tripura district ni bagwi rijakha 8837296469. North Tripura district ni bagwi rijakha 9366686447 eba 9612395484. Belaino uanamasingcha patimung patiwi thangkha Debdaru thana bai khopjak Narodpara o nokni hamjwk nokni pukhri o twi khongnani mairang sunani thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya. Belai kheno kwmang chajaknai patimung patikha. Nukhungni hamjwkni mang kwthwi hao choksa achukjak tei kotok sorojak mankha amchaini lukurok. Sak baithang de kotok sorowi thwima kwlaikha eba khe bui bai de bwtharjakha siliya. Obo haino patimung patikha Belonia Kolasora Sonkhola Ampara o. Obiram Tripura ni bihik Mamta Tripura, umor 35, nok Kolasora Monochondro Ruajapara o. Bupha Ramarai Tripura, buma Mohini Mala Tripura. Mamta Tripura no puila Sabrum Mononi Sinduk Pathor Jorojori para o kai rohormani. Borokni bwsa khoroktham wngkha tei Obiram Tripura ni bo puila kaijakmani bwsa bwrwi khoroksa tongo. Obiram Tripura ni puilani bihik thwimani yagulo Mamta Tripura bai kaijakkha. Mamta Tripura bo puilani chwlano yakarwi Obiram Tripura bai nukhung khakha. Kaijakmani yagulono borokni bisingo walaimung achaikha, walaina tei bulaina chengkha. Thangnai June talni 22 salmari swrang salni sarikni jorao damdok swk tamani jorao Obiram Tripura ni bwsajwk bo haino sak hamya wngwi Kolasora hospital o kwlaijak. Abo nainani hwnwi thangmani Obiram Tripura yagulo horni damchinwi o nogo phai nukphaikha bihik Mamta Tripura nogo kwrwi yang ayang rutugwi bo manliya, abo bai uanai tongkha. Yagulo phungni damdok jorao Mamta Tripura ni mang kwthwi buphango khachijakha mankha amchaini lukurok. Nuknairok logi logino Monu thanao koktwma horkhe naimwthangrok phaiwi Kolasora hospital o postmortem ni bagwi horwi rwkha. Mang kwthwi postmortem ni yagulo buma buphani yago yaphar rwjakha. O patithani Mamta Tripura ni bwsai Obiram Tripura ni yak tongo hwnwi kok silchakha Mamta Tripura ni buma buphasong. Koktwma thumnairok koktwma manwi Kolasora sakham nogo thangwi Doctor Sulendro Tripura no kisa kok swngna hwnwi thangmani Mamta Tripura bahai khe thwikha report rok buphuru mano hwnwi, phiyaba doctor kaham khe koktwma thumnairok bai kok saliya tei khuk hamya khlaiwi sak katiwi thangkha. Obo haino koktwmao sawi mankha tei thwimano twi mungsa khuk khengliya hwnwi koktwma thumnairokni bisingtwi sawi mankha. Patimano twi nok nukhungni borok tei doctor tamo sakha khnai naidi borokni khuktwino. Momota Tripura boni tamo kla? Ani Momota Tripura ni bwswk se. Barai khlai thwi abono? Barai khlai thwimani chwng kwthwi hwnwi khna ha. Mane kotor sokhi hwnwi khna ya. Halai chwng jete bo kwthwi hwnwi khna halai chwng rubber sil phungnani lepjak. Jokhon thwi hwnwi khna halai chwng phai ha. Chwng phaimani Komanda gari bai je kwthwi songwi thwinai gari, lama dre back khlai manlaiya. Back khlaimani pore halai si kwthwi bwrwlai songmani hospital khe hamjaknai sal. Bwrwini para bora? Bwrwini para o Uttor Tisama Munchini para. Bwswk bosor boyos ongmano? Ito 35 bosor. 35 bosor. Kaijakmani, kaijakmani bwswk bosor no? Kaijakmani le ang agini swngcharo bo si chalabai, tama kathana tama khlai tongkha hai, yang ya 5-6 bosor. Halai kono mane jamla rwlai tong, mane jamla rwlai ong khana nogo. Mane chwng jamla hinle khlaiya, mane ek somoi droi hebo abo khlai thajani khanao chwng nogo nukjak, hatani phainai mane nogo nukjak phaio, hinwi sao, mane 15 hoite 16-17 din no. Chalani mole tama? Chalani bumung? Obiram. Obiram Tripura. Tama khlai sala? Sala. Mungsa khlaiya, mane sainsa. Nok bono mane tamo hwnwi wansuk bo je thwimani na? Chwng je thwimani chini sondeho tongo, chwng sondeho, chwng je mane chwng si sala buthar ple kotok mane mosriyai bo chwng je thwimani, chwng je nungmani, chwng ang to nukya, borok ang nukjak, chwng je tutu nungmani halai, bini jota bo kajak, halai bini kisa bwthai bo nang, ha nangtwi nangtwi. Nangjak bai. Halai bophang bo chukya, kanai bophang bo gurusa, buduk bo gurusa. Tar mani chwng sondeho khlaio. Police rok lai tamo hinwi sa ba? Police rok samani sok jokhon chwngno janai ha, chwng twi phai ha. Chwng twi phaimani bo tabok chwng abo de, ta hwnai, phone rok phaijak, hai chwng tabok phaimani ho, chwng kagoj swnamo, chwng kagoj no yapharwi nai. Kagoj no khlai phusung tang khaini hamnai, ta kheno rikri mwnani sa. Halai bini pore chwng bok si jokhon daiha halai chwng abo bai malaijak, doctor bai malaijak, sini doctor, tin bai malaijak. Halai je iro je dead body tong phaimani, lal no tong phaimani, halai nong je permission no bagwi swngjak. Halai doctor sahab kono permission kwrwi sa. Bini pore halai chwng last ni thansini nangjak de mata hinwi sa, last ni thansini bo chwng kono siya hinwi sa. Halai si jokhon police proshashan rok thaha, thangmani pore yo, chwng police station no hwna, iro je nok thana dora je dead body tong phaimani, lal no tong phaimani, no hospital ni ang permanent no ang no bagwi hinwi saha. Acha. Samani pore halai bok sao, si je nok bo sini odhikar, tala sabi joto sini ya hinwi sao. Acha, no kono salani mui kono mamla rok khlai kha? Chwng aswk to mamla khlai jak ho. Chwng je sonde tongo je post Mung tamo nini? Ha? Mung parani mung? Songkhlopura. Sa nini bwrwi le mane tamani bai thwiya? Bo tu awong oi nogo tension mani jogra bo wngjak ya nogo tu awong lai se bo khunda. Ya ba ba sajja nogo awo ba hong nogo ang sabai baha so thani sajja bo. Ebo khai thamchi kala nogo khai ba bo gra osu tongjak ani basa da sa thala ha nai baha thariya thariya bo. Bo chwng basala thaha, bole thadiya. Tamano, tamano twi thamjak kha bo? Ha? Tamano twi thamjak kha? Bo, bo lai prothoma bo bak do osustho jadu. Ang o do para dre chini dre dada ni dre bari phung tang laiya. Sujar laiya. Lai sirni ang phai kha, phai bo osustho nang phai ya, phai nang mai si jak dia. Sir mai si phai ya, nang musuk len thaka. Musuk lai phai bo osustho jala ang bo thikhe mana. Lai osustho lai ang musuk len thaka, musuk len thangai, lai sir thangai. O dada, abo musuk lain pha ani, chamai phung khlaiyo. Ani nini, ani sugo osustho wngjak bwle. Na, chai din wngjak osustho. Tongmani Bishnupur dra ekdom osustho manja. Ana phaidi baksa, halai phai, thana siang tiya. Hospital, plus hospital thanani sakha bwle na. Halai babu phaikha. Tei ala ani bwrwi ma wngjak bwle baka thana hindi. Bolai thaya na. Baiphuk bo, baiphukni gotona bo, bwswk tarik? Bolai Tama barni? 21 tarik. Tama barni? Mongolbarni. Mongolbarni. Tarpore? Mongolbarni gotona. Bini pore halai? Bini pore halai bwtha diya halai. Halai ang hospital thai bo tiriya. Bo tiri khai phaya. Hospital o sarno naini hin nini bwsa? Hospital ni ang charaino bo tirin thango, sugo. Nini bwsa berai? Bwsa berai no, samrai no. Chamai bo tong se. Oh, oh. Halai. Bono tingha boti khlaiya 7ta baji habli. Ani bwrwini bo lingjak thani hinwi bo thaiya. Oh. Bono ang biyo request khaijak bo thaiya. Bono thaiya bo. Bini tamani thaiya bono. Ano hospital koita dige phaiya? Hospital ang 9ta din phaiya. 9ta dige. Acha, halai hospital phaimani pore na tamani phaiya nini bwrwino? No mwkhang nukjakya, ekdom mai mui songjak. Mai mui sui rw halai, tiffin bati dai rw sob sui rw. Erpore ang phaiha. Phaiye erpore lai, ang no seta to saline to rwnai tinta saline rwgwi. Tinta saline rwha, tinta saline rwgwi. Erpore halai sini phaiya, ao phaiya, ao tinta saline rwha, pore 12ta, 12:30 baji na. Erpore abar sini to mai majaya, sini dui tiffin mai. Erpore ang no phaikha khle. No, no phai mai la phaiha? Mai la phaiya, mai sini to, acha, ang sini mai. Thuni phaio. Acha, thuni phaimani koita dige? 12ta, 12:30. 12ta. Bini swkang 9ta dige phaija? Mai di phai la ani, nogo, mai ni soi ani parang awo. Oh, mai lani phaiya? Kotin bi khlai bo mai sai sui rwkha. Bo sai bo kaini khai sai rwkha bole mai tiffin bati dagwi. Lai thangkha bole ang lai. Acha. Thangwi, twi phiya awo ani basangni mane ang sriti shokti mane pura hari kha bole. Nini mung tamo hin? Abhiram Tripura. Nini baba ni mung? Madhu Krishna Tripura. Nini ma ni mung? Mane Krishna Singh Tripura. Nini boyos bwswk wngkha? Boyos 37 bosor. 37 bosor. কালকে 8টার দিকে আমারে কইছে জিডি অফিসার, ছনখোলাবাড়ি একটা হ্যাং হইছে, যাইতাম। অ্যাকর্ডিংলি গেছি আমি 8টা 20-30 এমন টাইমে। যাওয়ার পরে দেখছি যে একটা বিসলা গাছের মধ্যে রাবার বাগানের ভিতরে একটা মহিলা ফাঁসি দিছে, কিন্তু মহিলাটা একটু বোয়া অবস্থায় আছিল মাটির মধ্যে। এরপরে তো আমরা নিলাম, হসপিটালে নিছি, নিয়ে এবার a team of doctor দিয়ে আমরা পোস্টমর্টম করাইছি। এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেট আছিল। আর এই কেসটা এখন আন্ডার ইনভেস্টিগেশন। Oro mane koita dige ghotona ebare? এই ঘটনাটা অনুমান, মানে, আমরা যখন গেছি তখন তো খবর কইছে 7:45-8টার দিকে, থানাতে ফোন আইছে 7:45টার দিকে। এরপরে আমি গেছি, যাওয়ানোর পরে তো তদন্ত করলাম, গার্জিয়ান আইছে, হাজব্যান্ড আছিল মেয়েটার নাম মমতা ত্রিপুরা, হাজব্যান্ডের নাম হচ্ছে অভিরাম ত্রিপুরা। ভাই আইছে, একটু দেরি হইছে। মেয়ের বয়সটা কত হইব? মেয়ের বয়স 35, কইছে 35। আচ্ছা। তারপরে আপনারা মানে এখান থেকে যাওয়ার পরে তাই কি মানে মৃতদেহ আছিল? হ্যাঁ, হ্যাং আছিল। হ্যাঁ, হ্যাং আছিল। ঝুলাইনা আছিল। আচ্ছা। ডান দিকে, গিটটা ডান দিকে আছিল। এমনি আছিল, কাইত আছিল, কিন্তু বোয়া অবস্থায় আছিল, বইয়া রইছে এমন মানে যে। আপনার কি সন্দেহ হয়? আমরা তো এখন হ্যাং হয়েছে, এরপরে আমরা সন্দেহ বলতে আমরা এই পিএম পামু, পিএম পাইলে এবার পিএম রিপোর্টে কি দেয়, এফএসএল এ পাঠানোর লিগে হলে এফএসএল এ পাঠামু, এফএসএল এ পাঠানোর পরে আমরা জানতে পারবো কিতা হয়েছে। এখন তো ইনভেস্টিগেশনে আছে, আমরা প্রাথমিক তদন্ত চলছে। আচ্ছা। তদন্ত শেষ না হওয়া পর্যন্ত কিতা হয়েছে আমরা জানতাম না। স্যার, আপনার নাম? বিকাশ দেবনাথ, ASI, Manabazar PS. Thank you. O patithani mungsa swk huijak tongwi mano hwnwi romwi laikha amchaini lukurok, tamni hwnba mang kwthwi ni goron belai kheno uanamasingcha, hao choksa achukjak, lololai kotok khachijak. Hao achugwi kebo kotok suriwi thwi maya, obo haino swngmung achaijak. Aswk simiya, doctor bo haino kaham khe kok saya wngma bai mungsa swk kese kereng tongwi mano, huijak kok tongwi mano hwnwi romwi nakha lukurok. Tabuk police jai khe cherma yagulono sawi mansinai, bwtharjagwi da thwikha eba sak sak da kotok suriwi thwikha. Tini phasalo Bishalgarhni DCM Tiffany Koloi ni twidulmung bai Bishalgarhni Cherbazar phalnok rogo rutukmung chengkha, je manwi rok expire date laijak abono rutugwi karikha. Sipaijala hangkorni bus malkhung sonairok tei jeep malkhung sonairok kaisni salmotwi Bisramganj ADM ni thani phasal dibor damsa hai tamo jora deputation rilaikha. Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modi no rinani bagwino kaisni salmotwi Sipaijala hangkorni bus sonai tei jeep malkhung sonairok Sipaijala hangkorni ADM Collector Subhajit Bandyopadhyay ni thani phasal dibor damsa tamo jorao deputation rikha. Yagulo bini sanmungno twi koktwma thumnai bwskango khuk khengkha Sipaijala hangkor Tripura bus malkhung sonaini songoni tangphang khobwi kubuni adongrok. কি উদ্দেশ্যে আপনারা এডিএম এর কাছে ডেপুটেশন দিয়েছেন? আজকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে আমাদের এডিএমের কাছে যে ডেপুটেশন দেওয়া হলো, তা হলো শ্রমিকদের বিভিন্ন সাত দফা দাবি নিয়ে, যেমন 15 বছরের গাড়ি সে 5 বছর বৃদ্ধি করে যাতে 20 বছর করা হয়, শ্রমিকদের যে 50 টাকা করে প্রত্যেক দিন ফিটনেস ফাইন করা হচ্ছে, সেটা যাতে কমানো হয়, এবং আমাদের যে বীমা রাশি, ছোট এবং বড় গাড়িতে যে বীমা রাশি, বীমা রাশির যে অর্থ যে বৃদ্ধি করা হয়েছে, সেটা যাতে ন্যূনতম পরিমাণে একটা হ্রাস করা হয়। যার জন্য আমরা এডিএম এর কাছে এবং ডিএম এর উদ্দেশ্যেই আমরা মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর কাছে আমাদের ভারতীয় প্রাইভেট ট্রান্সপোর্ট মজদুর মহাসংঘের পক্ষ থেকে সিপাহীজলা বাস জিপ চালক সংঘের থেকে আমরা আজকে ডেপুটেশন দেওয়া হলো। কি বলেছে এডিএম? এডিএম বলেছে সেটা আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর কাছে সেটা প্রেরণ করা হবে, যাতে আমাদের ত্রিপুরা সরকারও যাতে ওই দাবিগুলো যাতে মান্যতা দেয়। কে কে ছিলেন ডেপুটেশনে? ডেপুটেশন ছিলেন আমাদের ভারতীয় মজদুর সংঘের সিপাহীজলা জেলার সাধারণ সম্পাদক সচল দেবনাথ এবং আমি সিপাহীজলা বাস জিপ চালক সংঘের সাধারণ সম্পাদক এবং আমাদের সিপাহীজলা জেলার কার্যকর্তাগণ। Gwnangrok hinkhe chawi chapaiya, nwngwi nwngbaiya, phiyaba kwrwi nukhungrok hinkhe machaya. O hayungo gwnang hinkhe chawi chapaiya, nwngwi nwngbaiya, phiyaba kwrwi hinkhe chana muchungbo machaya, nwngna muchungbo manwngya, totra ransai ma tongo. Tagwi hornai mwtai atairokbo abo haikheno tagwi hoka o naithok swngcharo. Abo haino belaino khairok susu birmani kothoma kasawi phaikha chini mangpili-o. Patimung patikha Sabroom division bai khopjak Salka Taka Tulsi ADC village amchaini Jesing kamini khairok susu kothoma. Babisa phasing Sabroomni Monu Bazar tei babisa phasing border amchaini Srinagar lahar. Monu Bazar tei Srinagar thangphai lamani lama kwcharono rwngnogo thana jorao se class 7 tei class 5 o poriwi tongnai rwng swrwngnairok chikon chikon rwngnogo thana jorao rwngnogo thayawi mai khopsa chanani bagwi bohok subungnani bagwi bolongo je manmani mwkhwtwng thakwthwng phalwi tongmani mangpili kasui phaikha. Tamoni bagwi rwngnogo thana jorao rwngnogo thayawi lama kwcharo watwi satung jorao mwkhwtwng thakwthwng bolongni thumbwi phalnani nang hwnwi swngjak khe cherairokni khukdwi saimankha. Nukhungo chanani mungsa kwrwi biyal nukhung, belaino birmano kwlaijak nukhung. Nukhungni okrarokbo baksa khe ba buphang tana thangjak, baksa khe ba twisao a romnani thangjak. A romwi buphang tanwi sarigo phalkhe se bwsano mai khopsa khopnwi charinani bagwi phan phaio hwnwi bo saimankha. Phiyaba yango rwngnogo thana jorao se rwngnogo mathayawi mwkhwtwng phalwi tongo cherairok. Tabuk swngmung achaijak rwngnogo thana jorao se samung bai gwdalwi bolongo thangwi cherairok mwkhwtwng thakwthwng phalwi tongna nangkha khe borokni thinang bobo hai wngnai, borokni langma bobo hai wngnai, tabuk belaino swngmung kotor. Sabroomni simi Kokthum Premanandoni report. Tuate? Sumindra. O, nwngbo muya phalo? O, nwng school o poriya de? Poriyo. O, norok kaitham kaibrwi bo school o poriyo? Bo school o porilai? He? Bo school mung tua? Josimpara, JB na SB school? SB school. Lai school yakari tabuk moyarok phalai pli. School o thangya kari tini moyarok phalai. O, lai school o salsa thaklai norok moya phalmaya. O, moya se ma phalo norok. Bo class o porilai norok? Class 7. Nwng class 7 bo nwng khlai? Nwng khlai? Ang 5. 5 o. Te nini mung khlai? Priyanka. O, nini ma babu rok ta samung rok khlai? Tua kam rok khlai nugo? Bahang oko sio. Bahang sio. Ompore aro tua samung khlai? Aro okto, ongko rega kam khlai ko. Rega kam. Bahang si phalo aro rega samung khlaio. Lai norok iro daily regular de phalwi ro achu achu. Daily de phalai moyarok. Moyarok daily de phalai oro achulai. Bwswk khlai phal bono bonda? 20 taka. 20 taka. Moya kwrwi khlai tua phalai norok. Moyani mungsa phalmaya. Moyani season khlai moyarok phalpli. O. Lai nongni para khlai buro? Dumuikha. Nini babuni mung khlai? Sopon. Sopon. Sopon tua Tripura de. O. Nwng tini busuk takani phalka? Matro 20 takani phalo. Oh. Le phalmaya khle nwng boro tlang thai bono? Oh, nongni ration card rok de tung? Oh. Nini hine tua mung te? Yes. Oh, nini bo hi Dumikha de? Oh, Dumikha para. Lai norok oro moyani season rogo moya phalu. Lai moyani season ya lai? Moya rok kwrwi de? Mungsa phalmaya. Lai nini babu rok le tua samung khlai? Bahang swipa. Bahang swiyo. Bahang kwrwi khlai tua samung khlai? Mungsa khlaiya. Mungsa khlaiya, samung kwrwi. Oh, lai nwng tini busuk takani phalka? Phaljakya. Phaljakya khu. Lai phalmaya khle norok boro tlangnai bono? Nugo. Nugo. O je iro phali je norok je rang man, khoksa khoknwi je man, o rang bai tua khlai? Mungsa khlaiya. O rang rok tua samungo phwnang hino? Mungsa khlaiya ba. Rang rok nai boi tono. Tua o rang rok bai mairung rok de pai? Pai. Paio. Daily busuk phalmano rasugwi? 200, 300. 200, 300 taka. Ar phalmaya halai kwrwi? Kwrwi. Nini babu ni mung khlai? O, bo sakhe de. Oh, baksa no no? Kai busuk malai family o? Kaitham. Kaitham. Oh. দাদা, আপনার নাম? আমার নাম বিপ্লব। এই যে এই রাস্তার মধ্যে, রাস্তার পাশে যে শিশুরা, বাচ্চারা যে বেচতেছেন দাদা, সবসময় আপনারা আসা যাওয়ার পথে এরকম দেখতেছেন কি? প্রায় সময় দেখা যায়। কি কি সবজি বিক্রি করেন তারা? এই যে বাঁশকুড়ুল, তারপর কাঁকড়া, তারপরে ঢেঁকির শাক। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। Hasteni rwng borok thangwi soika belaino uanamasingcha tei lachimasingcha thinang mwnakjak kami amchaini rwng swrwngwi tongnairokni. Hasteni education borok thangwi sogwi kha belaino uanamasingcha tai lachimasingcha thinang mwnakjak kami amchaini rwng swrwngnairok. Abo haino mangpli kasai phaikha Khowai Hangkor Teliamura Sub Division Mungia IS habanok bai khopjak Suburam Chudri Para SB rwngnogo. Swrwngnairokni jwngjalno twiwi rwngnokni rwngphwrwngnaino swngmani yagulo borok sakha, kok bujilaiyani bai abo hai jwngjal kwlaio tei rwng swrwngnairokni ma-pha hwnjaknairokbo bwsa bwtwirokno kaham khe phwrwngyani bagwi obo hai wngo hwnwi kok pherwi sak katikha phwrwngnairok. Phiyaba o rwngnogo phwrwngnairokni bisingo kubun wanjwi bosongni karwibo Kokborok sanai, Kokborokno bujinai Tiprasa rwng phwrwngnairokbo tongo. Haiphano o rwng swrwngnairok mungsabo sawi manya. Rwng rem sni, rem charo rwng swrwngwi tongphano kaham khe porina rwngyakho. Abo simiya. Je hasteo tongwi tongo, a hasteni mung montri okra Nikoma sudo se sawi manya. Abo haino lachima singcha tei uanama singcha mangpli kasai phaikha. Naiwi naidi tei uansugwi naidi, haste Tripura lekha kwrwngni borom sokat manwi tongphano baithango kwbangma Tiprasa kami amchaio bwswk jora lekha pora swrwngkha, kwrwng wngkha. Mungia kamini simi chini kokthumnai Ajit Debbarmani koktwma Srang Jatini mangpli-o. O ma to yakhe bo o thwng khola bono, o rwngnokni thwng khola bono bachajak. Tabuk time hinkhai 11:35, 11:30 bajibo. Rwngnogo rwng phwrwngnairok yakhe bo master rok tora tong. Chwng bisingo thanglainai, manjulainai, hapangni, khapangni takhuk tei bukhuksong thik obono o thinangni mari Tiprasarokni bisingo je kami amchaio tongwi rwng swrwngnai bai somotolni rwng swrwngnairok belaino pherlaio. Phiyaba master yakhai ba rwng phwrwngnai hinjaknairok somotolni bai o haswk ADC area ni bisingo yakhai ba general bisingo beton le soman no mano hai si kok. SB school ni je rwngnokni o rwng phwrwngnai je beton mama swkno sohorni je SB school bo, SB school ni rwng phwrwngnai bo abo swkno beton mano. Phiyaba rwng phwrwngmani khe bobo hai wngwi tini somotolo 10 porikhe 10 spelling man, oro 10 porikhe tamo wngwi o ADC area khe 10 spelling maya wng. Chwng borokni khuktwi bo sai manlainai, chwng tabuk student bai kok sanai. Student bai kok saini swkang chwng mo se kisa ma phunuk laiganai khapangni takhuk tei bukhuksong. Mo je rwngnok nai naigradi. Ang kaham khe tisana khe koinai o je letepeta. Oro o four class tora tong. Gana o thangwi tisana khe koinai. Oro o nini chocolate bukur, biscuit bukur, nini nana rokom. Obo ki rwngnok bisingo obo hai khada khapi. Obo bahai khe obo hai wngman. Oro o four class to tong, o doga berepnai to tong, tailam berepnai to tong. o tailam phiyok phainai totong, tabukbo 11:35 phungni baji tongo, khoroksa phano phai sokphaimani mangpili kwrwi. Chwng borok bai kok sanai. Norokni boi rok khe borok sano boi rok? O jaga. Mo bo class ni room? 8. Norok khe bo class? 7. 7. 8 sabo tongo oro? Yak tisa la, yak tisa de. Norok je 8 oro thangla. Je 8 oro thangla de do. Class 8 to rwng swrwngnai rok bai chwng tabuk kok salainai. Belaino uanamasingcha patimung patiwi thangkha Debdaru thana bai khopjak Narodpara o nokni hamjwk nokni pukhiri o twi khongnani mairang sunani thangmani tei nogo kiphilwi sokpailiya. Belaino uanamasingcha patimung patiwi thangkha Debdaru thana bai khopjak Narodpara o nokni hamjwk nokni pukhiri o twi khongna mairang luta huna hinwi thangmani phiyaba nogo kiphilwi sokpailiya. Koktwma saimankha, pharsalo nokni hamjwk Gorimala Tripura, umor hwnkhe bisi 23, bwsa khoroktamni buma. Phungni jorao mairang luta twi khongna hinwi thangmani nok ganani pukhiri o phiyaba nogo kiphilwi sokpailiya. Nokni hamjwkni buma buphani koksilchamung bwsai Dhiren Tripura no bihikno bwtharwi twiyo khiklai rohorkha. Yagulo koktwma horwi naimwthangrok tei NDRF ni team rok phaiwi pukhiri o rwtwkmung chengkha. Koktwma manmaswk tabuksak jora nokni hamjwkno rwtwgwi tikhlai manyakho. Nini mung tamo? Dhirendra Tripura. Para ni mung? Narodpara. Bo thana under kwlai bo? Jadaf thana. Nini bwrwi le mane tamo wngmani bai mane twi kwlai tabuk bo manya kho? Ani bwrwi phuru maitung muitu huan thamani, hala bini hala kwbo cholina tongo. Mane masa doro chai bara ko choliyo. Halai bo kwbo chole, kwbo chole ha, kwbo chole no kale ha bini emne tini bo tal komi swkang ba. A tal komi swkang, emne o tal komi swkang bini kwbo cholnai tongo. Ang bo samya phle. Bini kwbo twi cholnai, chole tong chwng o daily life bono khaklai rwi tongya. Aro bo maitung muitu huan tha, maitung muitu huan thamani pore bo twi kwlai laha. Halai twi kwlai mani nukjak de? Twi kwlai nukya, keha nukjak. O yang tiya robat, robat, bo robat tanmani nukho. Hala bo nukhuwi hala dada tangna sakwa bo, bo robat phang kajak kho, robat phang kajak bo. Hala ani bwrwi himba mihik twi kwlai laha kwlai himba bo dada tangna sakwa, bo dada tangna sakwa mani se. Hala bo hala dada tangna sakwa da ano kong kho hala ang toratori khar tha da. Maha se nukya thangwi. Maha nukya thangwi mani hala maitung muitu bo nukya. Bono bo nukya twi. Twi tola dre se bulu lu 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 bai khaman luo. Bai pho ang bulai. Tabok phurung phle 8ta somi yo. 8ta ro. Tei pore sabono janai ha? Tei pore janai mani halai boino phung khlai kha. O boino phung khlai kha mani boino dro call habya. Tun tun thala boino loge loge phung khlai. Apoi. Awo Rosona ni bumala mandia twi kwlwk la hamba. Halai her pore halai nai groha sung da tang tang joma khlai kanda kanda dre phle tola dre hamya halai ba. Halai sei mandia. Sei mandia halai gothana rai sa. Police rok phaijak de? Police rok phaijak. Naigro harai bo? Kaibrwi de ha naithajak. Tamo hinwi sabo? Bok ba chwng mane phariya, hala chini aro naimanai tongo. Naimanai tongo bono, herpore bo naiphainai chwng sai rohornai hinwi sable. Bwtwi kwlwk kwlwk belai? Narodpara. Bwtwi bo? Bokhit dai na? Ban kolok gojai manti. Oh, bwswk thok bo? Emne bwswk phura wano? Emne ongnai bo 50 rona 60, 60. Mane tamani bai thang bo sira? Maitung muitu huani. Maitung muitu huani. Mane thanani swkang nono sai thalak de? ano sajakya. Ang le siya, ang robar ra to. Halai yokbo kamo thajak. Yokbo kamo thajak, ang robar ra phaiba, ang suja suja ko, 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 wngkha alang ba. Tama hani tururu khar tha, la bobo phai doha. Si athamra lama koloma kom dia bohala, yang gurusan kwa dina bo bhas kagajak. Thanse maha nui dia. No kono jamala rok tong? Kuno tension kwrwi no, tokra jwkra kwrwi, miya horobo chwng mai twi chalai, aram khlai thulai. Hai je khana mani age robo toklai bulai amai khalai jak hwnle, abo thik? Kuno ya bo. Kaijakmani bwswk bosor ha? Kaijakmani dhorona rwngwiba 20. Bwsa kaisa tong? Kaitham. Nini tamo mung? Ani mung Birendra. Bwrwini mung? Gorimala. Bo parani bwrwi? Bwrwi Uttor Sonaisor. Bindamatila. Nini mani mung ta? Ani mung lai Santirong. Thamani bo doggi ho ek sapta dui sapta ha. Masanai thamani. Bona aro dogoi bo sak thain laiyo bwsai rok mokol thain lai mani se. Bo aro ongya ongya hano or rang rok puisa rok ni bepar roi. Rang rok biyo, jaga rok no biyo. Rang bo 30,000 biyo ko. Siro thabla sini no thabla. Thwinai bo, thwinai bo nini tama kalai? Bo prang se klai ani. Bo lai yang rang puisa bai hobi, bini korong mote se ma biyo hwnwi. Hwnwi bo dongkayo. Bo dongkayo aro. Ma thwijani saka? Doctor no buthai khe yang jele habai toinai. Hwnwi si korong no aro hwnwi sai saphaiyo si sini prang to. Hai si chalano swngmani helai matan hwnba. Bo age rwnwi hwnwi gosegwi ang bono biyo hwnwi hwno. Bo age rao manwi rok se bible ta. Bono helai jaga bo thep bi pho. Rwnwi hwnwi hwno pho, si bwrwi bo rwnwi hwnwi hwnjak pho. Nok, nok ta tama hwnwi sondeho khlai bono? Bo mokol se bukha hwnwi bono. Chwng lai. Dakra rok bwrwi bukha bukha aro. Dakra rok tama de rok chwng bono ta manbo manya kwthwi manya kwthangbo manya chwng bono. Bwrwi bo twi kwlaijak? Hai twi si bongni ban twi kwlwngnai si dwrwk. Kwlai kha. Narot para ban. Bono hai nukya ta siya. Bono ta hai disanai bono. To thana rok sinai chwng bono samiya. Koita rogo oha? 8:30 somoyo. Chwng khobor manma siro 8:30 somoyo pho. Chwng khobor manmalai 9ta bwswk, 9ta rok baji khna. Nok phaiye mane barai sakla nuk phaiya? Barai jemon khai nuani are khai nuk phai phule sangur mani bo nukya. Kathai bo manya, kwthwi bo manya. Keha sorok de sangur ha? Sangur mani chwng nukjakya, chwng taksi kalai phaiya chwng bo. Tabok mane police rok phaijak? Phaijak bo bo. Police rok phaiye naimani pore tama hwna bo okhaino. Chwng bono khana phaijakya, bono khwla se bachajak man phaio. Tabok tongkha pho. Bongni bwrwi tang charo ma, nwng charo miya. Bongni tension rakhai isuk jora sama aro samiya chwng bo. Thwijani sakang korok rok sajak. Sajak. Mobile bai call khlai sapho are hwna. Are hwnwi sakho. Mobile rok le ma twi je. Ek sta bara twi tong bujak tapsa khari thapung. Bwsa le kaisa tong bini? Bwsa tinjon tongo bini. Bwrwi kainwi chala kaiha. Thwinini mung? Age bo first bo bwrwi bo Bwrwi Mala Tripura bo. Bwsani mung le? Birendra. Birendra. Kaijak mani bwswk bosor ha? Bwswk bosor bono bo. 10-12 bosor. Bwsala nok boro? Narokpara. Kuwaiphang Narokpara. Lai bwrwini nok? Bindamatila. Bilonia Sonaisuri. Sonaisuri. Bindamatila. Nwng bini tamo khlai? Parang se khlai ang bono. Tini Kokborok koktwma aswk, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi joy bai tini swrang sadi.